Chatliba Chahi Asi State Asi Oina Kumja Lisinganiga Tara Mapanta Thokiva Ekang adudagi khara khazik hantaraga mayai oira poiba Ekang Thokle haiba yare Leingakna su survey ma tawduna thubada Ekang Thokle Laothokpiro Haina Irawat Foundation Manipura Leingaki Thokning Sinsilakli Hiramasiga Mari Lainana ngasi Imphal gi Major Kulda Leba Manipur Press Club tapangtokpa Paumi Singona Bamada wangangnaduna Foundation asigi President KH Gopen Luwang nahai Foundation asina tha asigi tang manga dagi hoduna Imphal East, Imphal West, Thawal, Kakching amadi Bishnupur district ke oina Chaurakpa Pari lising tara rongi lawfam singda hakchinna survey tawba matamda lawfam sing asi law lokpai yadabaki fibamda leiramba thengnare numit mangani hena leptana nong tarabasu law lokpagi wangta leikre law di hawba laikrak chatlaga leiba Fau Shatpa Matam Helava Fauba Fau Satpa Ngamdava Yauna, Tongan Tonganba Kudong Chadavakea, Mayok Navana, Longi Singna, Awa Fibam Madalade. Tanfamasida Leingakna Tubada, Lobuk Singda, Hatingana Chatuna, Laupat from Thokpa, Tabak, Lokatiu. Tasengna Ekang Thokle Fibam da Later Vanina, Ekang Thokle Haina Laothokpiro. Amaram the state as the Kumjali Singanigatara Mapanda, Tokiva, Ekang Gichaking from Daba, Longi Singdanasi. Fauba from Thokpa Centrum Pitokriba Asi Atubada Pitopio. Center dagi sales sing lakre haibaditare adumapu state Leingakna Lomi Sing dadi Pitokana lady. Atubada Lomi Sing Yawabo Viduna Pitopom Thokpa Centrum Sing Pitopio. State asigi Lofom Sing Iram Konglam Leingakna. Che Kaktana Semba Oina Taure, Lobukta di Layramdre. Minor irrigation amadi Kadalo Shamna Hiram Asada Kupna. Yengsen Patangai Pade. Itay lakong same gani haina chahi kharagi mamangda yamnaba senthong kya kaithokibagi paulei sale adu kaithokraga lobukta di leiramdrabanina Leingakna inquiry commission ama lingduna hiramasigi matangda kupna thikatuna lawkhathom thokpa thabak lawkhatbiu haike अखोई तसेंबगी दी अखोइना हप्ता अमा चंगना तौरिबा पोतुगी डिटेल्स दिस द लोइ लेजरे इम्फाल इस्ट क्याम नाम सोइनो मसी इराव फाउंडेशन मणिपुरना लखों खदिमक लोइनमक चलगा तौबदि ngamdi अदुबु अखोइना चलिबा मफम सिंगसिगी लखों मको संगगा दी लौबुक सिंगदा लोइ लेबा अदुगा मनु हु चलगा येमु मतमददी अखोइ कैनो गुबा अमता लेत्रेबा मग लेकरक चटपा कैनो सिंग लोइ लेबा मदुगी खुदमाबु सिदा लेरिबा फोटो मयाम सिना साखिने बसी लेकरक आक्तने बसी सि मलखों तोंगान तोंगान लखों सिंगी कैनो लेबा सि कैनो मानतम मफम आक्तनेबा अखोइना मफम कैनो परी अखोइना लिसिंग तरा मुकी कोवरेज तौरकांदा सिगी रिपोर्ट से फोंजबनी हाबसे रिपोर्ट से आई थमजगे